Maltina, sharing happiness. Check one mama gave you. Check it, check it. Their father, you rain yash, rain yash, you go see am. Every day they say Nigeria go better. I say make dem fix date. If that day reach, we go tell them say e don expire. Because this country, everybody is angry with their neighbor. That's why the area where they live, once NEPA take light, first thing wey dey come your mind na to check whether na everybody. As NEPA take light, only you go just open window. Ah, thank God, na everywhere o. Also, be dey shout, "Igbo kwenu," una dey lock up. Igbo men are used to locking up. If you like, call Michael Jackson, they go lock up. Only Igbo man you dey do show for your mind. Inyanya dey this show now. Carry this show go Aba, introduce Inyanya. Igbo men go take question, welcome am. Ladies and gentlemen, all the way from South South, give it up for Inyanya. Igbo men go ask am, "Ke ihe ọ na-anya?" Ọ na-anyagbu onwe ya, taa ya zuzupụ dị asị Inyanya gazo. Na only Yoruba man dey see girl wey he like, wey he turn look the girl, he go tell the girl, "Hello." The girl go turn look am, "Yes, can I help you?" He go say, "Yes, my name is Acapella. I like to know you." Igbo man, man die. Once Igbo man see girl wey he like, you no be hello, he go turn look you, "Hello." Then the girl go turn look am, "Yes, can I help you?" He dey provoke the Igbo man. "Uh-uh. I'm the one that want to help you. You want to help Omelora one, ị na-ezuzu ezuzu." Now, the president say make we take 70 million celebrate independence. That na the cheapest independence for this country. On that day, na im Boko voice vex, blow bomb everywhere, quiet. This country, I don talk am. You know say dem no dey take copy. Oyibo don introduce one new thing now. Dem dey call am solar impulse plane. Plane wey go dey fly with solar. Make dem beg our government. I no wan hear say dem copy am o. You know say na only Nigeria rain dey fall for Benin, sun dey shine for Ore. Una go take off for Benin with sun. When una reach Ore, e go lose signal. Even politicians no go approve am because dem know say that time for us to kill dem, e easy. All we need to do na to call those herbalists wey dey draw rain. Once dem just mess up, na we go dey tell the herbalists, "Wait, make dem take off." Once dem take off, draw rain, make the eye clear. Yeah, Oyibo go introduce one thing. Everybody now, every Nigerian wey dey America, we dey suspect everybody. Oyibo come go dey turn man to woman. So Nigerians for America now, once dem see woman, dem dey suspect am. Dem go just stop fine girl. "Hello." As the girl turn look, dem go near am. "Hey, where you? Follow come, abi converted?" Aba people dey here. Ndị Aba kwenu. Aba man no dey pay gate fee enter show. If you like, call Jesus Christ. He go stay outside. Now, when I dey come this show, na only one bouncer I see now. The bouncer just dey ask people, "Can I see your ticket?" Dem say dem no get. Go back. He go go back. Aba, their waka na him go first kill you sef. The way he go take come. Hey. As he reach, bouncer go say yes. He say, "Hey, Enya, I wan enter." Bouncer say, "Where you dey go?" "Enya, I dey go inside the show. Come out there now. AY na my guy. I wan enter." Bouncer say, "Can I see your ticket?" He say, "I no get." He go look the bouncer. Bouncer go say, "Come on, my friend, go back." The Aba boy go smile, look the rest. "Enya, also go and go back." Then he go go. Those one go come tell am something for ear. He go see the Aba boy go proud come, "Hey, my friend, shebi say make we dey go back. Okay, nsogbu adịrọ. Anyị nwa now dey go back, but I come back, gị nwa e go back." Na the bouncer go comot enter. If you wan clap, clap, na free. Those days when we small, dem dey call am kiri. These days, dem dey call am hawking. I dey drive one day, one small pikin just come my mirror. Na he knock my door. He say, "Brother, take God beg you, buy groundnut." I say, "I no wan buy." Na the pikin go. After 10 minutes, he come back. "Brother, na God I take beg you, buy groundnut now." I say, "I no go chop groundnut." Na he go. After 10 minutes, he come again. "Brother, true to God, if I no sell, dem go beat me. Buy groundnut." I wan come sorry for am, buy the groundnut. As I turn, na I see banana. Na I call am, "Groundnut! Oya, come." As he wan bring the groundnut, na I say, "Call the banana." The thing provoke the girl. He say, "Brother, na thunder go fire you." Since I dey here dey beg you, buy groundnut, buy groundnut, you say you no go buy. Now you dey say make I help you call banana. Banana, monkey dey call you. Children in Nigeria nowadays, they dey get so much mind. I see one 9-year-old boy dey smoke igbo, I shock. 9-year-old boy, na tear am better slap. Baba, you dey craze. 9-year-old boy like you dey smoke igbo, you wan mad? Na the boy dey advise me, bros, if your eye see wetin I don see for this life, you go smoke banga o. No worry, you dey go from, you go see am for future. You know say we comedians and police, we get very sweet rapport. We know how we dey do am. Me, I no dey fear police. I get different strategy how to avoid them. I dey go carry the address of everywhere, put for motor. Once police say, "Park!" I carry address go meet am. "Officer, abeg, I dey go Aztec Akim for Stadium Road." Na him go dey direct you, follow like this. When you reach that junction, go straight. No ask anybody, you go lost o. Just dey go. I get another style. One baba carry me for okada one day. As police just stop up, park on top the bike, na shout, "Esprit de corps!" Police say, "Carry on!" The thing shock the baba. He say, "Ah, just like that?" I say, "Yes." I say, "Baba, if police wan stop you, tell them esprit de corps. They go say make you dey go." He say, "Ah ah, na dey waste money since." The next morning, na him baba carry okada dey come out. Officer dey shout, "Park!" Baba dey shout, "Na spirit dey come, na spirit dey come." If you see beating, police say, "Spirit wey I dey see, na thunder go fire this spirit." I get another one. I dey go tear obituary poster, put for my motor. As we dey go, park, I go start cry. "Officer, my grandmama just die." He go say, "Yeah, dey go, dey go, dey go." I go reach another place, park, "Officer, my grandmama just die." "Hey, yeah, dey go." One of my friends, Acapella, if you try this thing for Benin, they go catch you. I say, "Forget. Police na police." True, true. Now we reach Benin. Park! Now come down. "Officer, my grandmama don die o." Now the officer come down. He go round the motor. He say, "Yeah, she don die?" I say, "Yes." He say, "Eh. Oya, clear way. Who don die, don die. Clear. You wan die, follow am. Oya, clear here, clear here." Na him I clear. He come comot baton. Come dey look the poster. He dey beat me, dey cry pass me. "Who you say die?" I say, "My grandmama." "Why she die?" I say, "How I go know?" "When she die?" I say, "Last week." He beat me, beat me. Now he use anger call the junior officer. "Constable, lock this idiot up." When they lock me up, I come dey inside cell dey wonder which kind country be this. Person mama go die, they go still dey arrest am. 2 weeks later, when they release me, na I realize say the woman wey dey the poster na the policeman mama. Na me begin shout, "Officer, na the printer o." Today we go die for here. You don't know anything. Now, you know say e get the way something go do you, go come master you. You know say Nigerian men, na our women dey even cause am. Any woman, Ellen Paul dey there, dey advocate for the women. The women dey shout, "Whoa, whoa, whoa." But e get one truth wey dem no dey tell themselves. Women go dey deceive us like say dem dey dress for men. Every woman wey dey dress comot for house, no be man you carry for mind, you wan impress your fellow woman. If I dey lie, you never think am? Why be say woman wan go visit man, you dey take the whole day dey think how to wear cloth. The guy dey take the whole day dey think how to pull am. E no concern am. The cloth na even burden for the guy. Wetin we dey use am do? You know say Nigerian guy wey wan break up, e no dey tell you. Na oyibo guy fit just call you, "Hello baby, I'm tired of this relationship." Naija boy, he go just dey act up. He no go dey call you again. He no go dey send message again. Na you by yourself go come vex, come call am. "What's wrong with you? I call, you don't reply. I text, you don't text. I ping, you don't reply. If you're not interested, why don't you just say it?" The guy go say, "Ah, na that one I wan hear. Okay, if na so, I'm tired." One boy go try am for one Aba girl now. He say, "If na so, I'm tired." The girl say, "Ooh, you think my heart is going to break? I'm already used to heartbreak. I'm an Arsenal fan. I'm an Arsenal fan." You know say I dey talk am steady. Na only Aba dem no dey compose song. Aba, any song wey come out, once the name don big for their ear, dem dey call God. You go go during praise and worship, go dey hear things like, "Jehovah my Doro Buchio, Omega my Doro Buchio, Jesus my Doro Buchi, alele." Then he go come ask you, "Ya Doro Buchi nwanne, ọ bụ onye ebe?" You go say you no know. Because Nigeria right now, it is so annoying. They now bring songs from the secular back to the church. There were songs we used to know. "Sweet mother, I no go forget you." They bring am come church. "Sweet Jesus, I no." After a while, they brought another song. "Oni preme gau nepa gau." They bring am come church. "Baba mimo, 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 mo wa sope o." No surprise say we dey enter church next Sunday, go dey hear new song. "Onye na-eme mma, daddy pull over, Jehovah pull over." In Aba, if you are not careful, you go buy one song three times, you no go know. I dey drive for Aba one day, I dey hear one song. "Amazing grace, how sweet the sound." As I wan pay, from here I begin hear, "Amazing grace, how sweet the sound, oh, that save." I wan pay, from here I begin hear, "Amazing." I say, "My sister, who sing the song?" He say, "Bros, na the same God. Na dem dey sing, na we dey say." Check am now. Na nowadays we dey worship God for church. Those days we don't worship God. We only ask ourselves questions and answers. These days you go enter church, somebody dey lead worship, you dey carry everybody along. You go dey hear things like, "Lord, you reign, forever you're the same. Aga m atụrụ gị mma." Then the whole church go holla, "Mma eh." Those days, na question and answer, my brother. See wetin you go dey hear. Question, "Will you be ready when the Lord shall come?" Answer. Then I go ask you the next question. "What shall we do today?" Then they ask you the next one. "Who is greater than Jehovah, Lord divine?" E even get one song wey dem sing, dem wan pretend like say question no dey, na lie o. For the middle, dem go bring am. "Since I was born and now I am getting old, I have never seen that." Oya, question, brother, have you seen it? Good night, Barakat. Move it! 7, 6, 2, what is up? A trip to Jamaica. Girl, wind up your body for me, baby. Na, na, na.